vigastused, eks ole, aga tegelikult tuleb ikkagi aeg-ajalt revideerida ja teha profülaktikat, eks ole. Sa pead ise tegelikult võtma vastutuse ise oma tervise eest. See vastutuse võtmine ongi üks hästi keeruline lugu, Ja ma loodan inimesi selle peres kallimaks, et võtke vastutus ja hakake nagu päriselt vaatama, mis väärtust te loote ja mis on teie jaoks väärtuslik, et kas see autoliising on tähtsam kui hea tervis ja õnnelik elu või selline show off peaks nagu ära lõppema, need maskid tuleb nagu selles mõttes ära võtta. Eks need tasapisi kukuvad ka juba, et aeg läheb järjest paremaks. Reaalsus sunnib muutuma. Jah, et autoga käiakse hoolduses, aga endaga ei taha käia. No jah, nii on, et see ei paista välja, vaata. Ütleme nii, et kui sa käid uhke brändi jope või kotiga, siis see paistab välja, aga ma olen teinud sellist asja, vanasti oli kullast kroonid, eks ole, sealt seest kullatud, pealt valged näiteks, et sa paned initsiaali sisse või siis mingid proteesid, mis käivad ära, siis mul on sellised, ma lasen teha nagu kas pääsukese kujuga või mingid asjad, et natuke väike graveering, see autori see signatuur on juures, aga see ei paista välja, et sul on meemehammas või meemeproteesid. Aga väike edevus vahest pulli pärast, et patsiendiga kooskõlas, et kuule, et kas sulle sobiks. Vaatad, et sul on siukene kuju, et ärme tee siukest lihtsalt mingit mõttetut plaati või metallist siukest asja, et teeme mingi kunstiteose, et see võiks olla ju ka juveel samal ajal, nagu mingi selline ja kasutame seal näiteks rahvuslikke motiive rohkem, mingisugust nagu, mis meile powerit annab. Nii et igast selliseid naljakaid asju saab tehtud, jah. Hästi loominguline saab olla ja peabki olema tegelikult ja järjest rohkem inimesi hoolivad ju endast ja selliseid pisikesi vimkasi austavad. Aga tervishoid ongi ju selline pidev hoolimine ja areng, eks ole, teiegi ju teete seda, et kogu aeg ju arenete ja õpite, iga uus lugu, iga uus asi ju räägib mingi loo jälle ja saad, on ju sellised taipamised jälle on ju, ja siis mingil hetkel tekib veel rohkem taipamisi. Kas siin iga hammas räägib mingi loo? Iga hammas räägib, muidugi kogu aeg räägivad lugusid ja inimesed tulevad ja neil muud ei olegi kui lugusid ja siis me seal lugusid räägime. Et kuidas see on jõudnud sinnani või miks sinna jõuti, aga osad inimesed ei taha neid lugusid nagu öelda ju päriselt omaks võtta, vaid nad nagu räägivad, et see toimus, aga see ei ole nagu minuga, nagu, et mind ei olnud, mind nagu ei olnud seal, et see on see imelik lugu minu arvates. Kas mingid seoseid ka tuua välja hammastega seoses? Kui mingil hambal on probleem, mingi looga või kehaga või? Mingi organiga? No see südame-veresoonkonna probleemi. Ülekaalulisus, madalasem põletikud, diabeet, erinevad asjad. Isegi, kui me tuleme rohkem nagu teie erialalt ka vaadates, siis on näiteks sellised asjad, et hambad kuluvad, eks ole. Hambad ristis. Ma küsin, et kas see koolis hea õpilane? Pidid olema, ema isa tahtsid, et sa oled 5. Pidid saama hea hariduse ka, on ju. Ja. Mis et, aga kes sina oled? Hambad ristis, on ju. Vanemate soov. Aga siis mul on antidepressandid, eks ole, mul on see lugu. Ma olen jõudnud kuhu, eks ole, ma ei olegi seal, kus oli. Et see vanemate nagu surve tekitab ka tegelikult väga palju kehalisi ja vaimseid probleeme, eks ole, lastele. Ja see räägib ka ju inimesest midagi, eks. Et kui sul on hambad täiesti ära kulunud näiteks, et see ju ütleb isiksuse kohta midagi, et kas sa oled endaga harmoonias, kas sa oled kooskõlas, kas sa oled õiges kohas. Et need asjad on suus näha. Kas sul on hambad terved või nad tihti katki või kuidas? Jah, või kuidas sa üldse nende eest hoolid? No see ei ole, kõik ei ole ainult ju sotsiaalmajanduslik. Ei, kindlasti mitte. Et me ütleme sotsiaalmajanduslik, et sul on halb haridus, siis sul ongi halvem tervis ja kõik muu lood, eks ole. Seal on osaliselt tõde loomulikult, aga ma toon lihtsalt näite, et kui Eestis on lastel hambaravi tasuta, kuni vist 18-19 midagi, siis miks ei jõua 30% lastest hambaarsti juurde selle aja jooksul?
näiteks. Eks, ühel poolt sotsiaalmajanduslik, teiselt poolt vanemate enda eluhoiakud ja asjad, et sa oled siin, mis ükskõik ja just, et noh, on ju, ja nii edasi, nii et tervise vastutus on, ma arvan, täna või see oma vastutus on, ma arvan, üks asi, millest me võiksimegi rohkem hakata laiemalt rääkima. Et ei ole, et riik vastutab. Riik, noh, see on meie, eks ole, aga sina vastutad. Jah. Mis sa arvad, kus Eesti meditsiin 10 aasta pärast on? Sõltub, kes juhib. Täna me ei teagi, kes selleks ajaks juhib. Ärge hakake pihta. Aga sa ise ei taha Eesti meditsiini juhtima hakata või? Ma olen pulli pärast öelnud, et pange mind sest lähete. Aga ei, mul ei ole vaata selliseid poliitilisi ambitsioone, mul ei ole. Mul ei ole sellist nagu isiklikku mingisugust kirge või sellist maailma parandada, jah. Seda ei, et juhtida või olla ees või et siis on tähtis või selline suure ego mingit teemat, et ma näen pigem sedasi, et see on selline kollektiivne ühiskond, kogukondlik ühiskond, mis lähtub sellistest väga filosoofilistest, väga baas põhimõtetest ja praegune maailm näitabki, et me liigume mingite uute selliste paradigmade juurde ja selline vana loosungulik, poliitiline, pugejalik teema kaob nagu ära või selline kahju tegemine kaob ära, sest kahju tuleb välja, see rumalus tuleb välja kiiresti, seda on näha ja minu arust on kõige naljakam ju see, või üks selline kummalisemaid asju, et kuidas me saame eeldada süsteemi nii-öelda ravi või paranemist inimeste poolt, kes selle on ise sinna ju viinud, et selle haiguse, eks ole. Et väga raske on eeldada või minu loogika ei ütle, seda, et kui ma olen 30 või 20 aastat ja teinud neid asju niimoodi ja ma ei ole isiksusena muutunud, õppinud ja nüüd ma siis kogu aeg olen seal nii-öelda seal justkui mingis näilises eliidis olnud, et nüüd ma siis hakkan teistmoodi juhtima või mul on mingit, et ma oskan mõelda teistmoodi või hoopis teistes dimensioonides, et meil on seal tarkade nõukogu ja siis on see nõukogu ja see ja tee, aga tulevad samad lahendused kogu aeg, andke raha juurde, andke seda, eks ole. Lahendus on täiesti teises kohas, absoluutselt teises kohas on lahendus ja lahendus tulebki see, et me tuleme tagasi juurde, elu sunnib tulema tagasi juurde, sunnib sinna, et tuled osteopaadi juurde, tuled loodusravi arsti juurde, tuled sellise selgeltnägija juurde, tuled sellesse kogukonda, oled selles hoitud, siis hakkab sind ise kandma, sa jõuad õigete aitajateni, õigete arstideni, õigete abistajateni. Ja õige otsuseni ka enda sees, see on otsus. Ja tekib selline, ma arvan, me oleme siin arendanud sellist nagu mõtet, et on nagu vaata valgusfoor, eks ole, et sa oled rohelises tsoonis, sul on hästi, kõik kulgeb, sa oled ennetavas sellises programmis, siis oled nagu liigud sellisesse kollasesse tsooni oma kehaga, et juba tuled märguanded, et ei jõua, ei jaksa, midagi ebaõnnestub, ettevõttes ei ole nii edukas, mis iganes see on ju, sul on juba mingid märguanded ja sealt punasesse tsooni jõuad, et see on juba selgelt mingisugune takistus on ju, elutakistus. Ja ma arvan, et inimesed hakkavad seda rohkem taipama sellist, et kus ma olen, seda kohta, oma kohta hakkavad taipama ja sellest lähtuvalt nad otsivad seda abi, sest kuhu me siis jõudnud oleme selle kaasaja meditsiiniga, me ei nimeta seda tervishoiuks, sa võid nimetada tervisekassaks või mis iganes. See on ainult klišee, see on fassaad. See on selline sisutühi karglemine, millel ei ole point. Ja see on lihtsalt sisutühjus, aga kui nagu rääkida päris asjast, siis see ongi see integratiivne, mida nad räägivad. Me räägime terviklikkusest, me räägime holistilisest, terviklikust maailmavaatest, me räägime eluhoiakutest, me räägime tervisehoiust, eks ole. Tervisehoid ei ole ravimine, vaid tervise hoidmine. Et rohkem inimesi rohelisse tsooni, eks ole, et nagu rohkem hoitud inimesi. Et ma arvan, et seal on 10 aasta pärast Eesti tervisehoid, et me oleme sunnitud erinevatel põhjustel liikuma tagasi iseenda juurde. Aga
hästi palju on ju Tallinnast ka kuulda, et arstid liiguvad ka holistilise suuna No, poole ja tunnistavad palju rohkem kui 10 aastat tagasi. Jumal tänatud, sellepärast, et vaata, see nii-öelda me peame loobuma nendest loosungitest või klišeedest või sellist siltidest. Et toome lihtsalt näite, kui siin enne just seda arutasime siin koridori peal niisama, eks ole, sul väimehega siin. Et ma tõin selle Václav Haveli näite 70-ndates, kui ta kirjutas sellest juurviljakaupmehest, kes pani oma aknale sildi erapoele, juurviljapoele, et kõigi maade proletaarlased ühinege. Ehk ta kandis seda silti, aga ta sai teha seda asja, mida ta tegi, eks ole, mis ei olnud küll see, aga seda lubati, kuna silt oli õige, eks ole, et siis et las ta teeb, on ju. Sama oli meil ju jõuludega, et me pidasime, kuidas öelda, me pühitsesime jõule, aga me pidasime nääre. Nagu, et olid justkui näärid, aga tegelikult et kõik oli nagu klišee, eks ole, et see ei olnud nüüd päris. Et tuleme nendest siltidest nagu päris asjade juurde tagasi ja sama on see. Mängud ja olid need, mis tahtsime teha. No, täpselt. Et ma arvan, me jõuame tervishoius nii sinna sõltumata sellest, mida nad üritavad seal teha, et võttage raha juurde. See on esiteks rahva raha. See on meie raha. Teiseks, see rumalus peab nagu selles mõttes nüüd nagu ära lõppema, et lihtsalt ei saa juurde. Ei ole võimalik. Pole. Saab otsa. Lihtsalt väärtust ei looda. Et kus meil siis see tuleb see raha? Et me ju ainult laename seda raha. Meil pole. Et endal ei ole. Tegelikult ei ole. Aga ja sellega tuleb see inimesel, see oma vastutus läheb suuremaks. Ja kuna oma vastutus läheb suuremaks, hakkab ka tervise käitumine, et see taipamine tuleb kohale. No midagi teha, läbi valu on. Õpidki, et sa jõuadki integratiivse tervishoiuni, kus on mitte see, et perearst ja haigla ühendatud, vaid et sul on see nagu tervisehoid, et sinu juba käitumine, eluhoiakud on õiged, eks. Siis sa jõuad sellise loodusteraapia juurde, sa kasutad mingid normaalsed teesid, eks ole, mingisuguseid ei joo mingit rämpsu, ei söö mingit õudsat asja, mis siin on prefabritseeritud, kuhu me jõudnud oleme, on ju. Et me ei oska isegi puhast toitu enam kasvatada või lõpetame selle tegevust, on ju. Veel siin üritatakse, aga vaatame, kuhu suured riigid lähevad, nad lähevad tagasi sinna ju. Ja, kõik liiguvad järjest tagasi. Aga meie ikka purjetame kuskil mingi täiesti ei tea kuhu. Ehk me tuleme... Peame selle agoonia läbi elama ilmselt. Ja me tulemegi selle juurde, et me tulemegi nende inimeste juurde, kes vajutavad õiget punkti, vaatavad sulle silma, kes hoiavad ruumi, loovad sellise nagu südame ja hinge koherentsus, see on nagu ühtega olemise. On ju. Ja vaata, see üks olemine ongi see, mis meil hakkab rohkem olema, et olenemata igasugustest üldistest lugudest, me oleme üks. Öelda, olenemata, kes juhid, me jõuame sinna ikkagi. Muidugi jõuame, sest vaata maailmas ja ajaloos on ju kogu aeg ja universumis see, et kõik on kogu aeg ju pidevas muutumises ja kõik kordub ja see tsüklilisused asjad, lihtsalt me jõuame ühe tsükli lõppu, praegu me jõuame mingi suurema tsükli lõppu, algab uus ja sõltumata vastuseisust see ikkagi juhtub, sest nii lihtsalt need asjad on. Ette nähtud, et ta peab nii juhtuma. Midagi ei ole parata, piiblid ja neid vanu lugusid peab teadma ja sellist energeetikat peab tundma ja loodusseadusi peab tundma ja energia jäävuse seaduseid peab tundma, et selline aru saada, kus me tegelikult oleme ja läheme. No absoluutselt ja võta kas või praegu Gröönimaad, eks ole, kui me vaatame, et mis seal tehti, eks ole, rahvaga aastakümneid, aastatsadu ja siis me räägime, et me oleme jõudsad demokraadid, aga mida tegelikult see sama kuningriik on teinud, et lõpetame nagu selle klišeede kasutamise ära, et räägime, et täna on nii, nüüd teeme nii, aga nüüd palume andeks, hüvitame, eks ole, ja lähme edasi, on ju. Anname põlisrahvastele võimaluse elada päris elu. Nagu meie siin eestlased, eks ole, kes me siis oleme siin, eks ole, ma vaatan siin oma vestluskaased, igaüks, me oleme täiesti erinevad, eks ole, silmavärvid on erinevad, nahavärvid on erinevad, juuksevärvid, mul natuke vähem, eks ole, juuksevärvi näha, aga tuulest viidud, aga me oleme ju siin ka, vaata, ikkagi selles kohas olnud ja kuidagi loodusega kooskõlas hakkama saanud ilma riigi piirideta.
vaid selles koosluses põlisrahvastena, mulkidena, setudena, ma ei tea, eks ole, saarlastena, me oleme siin kuidagi hakkama saanud, eks ole. Olenemata isegi sellest samast Taani kuningriigi sellisest võimust või siis Vene tsaaride mingisugustest asjast, eks ole. Nad on tulnud ja läinud. Et me saame ikka, ja vaata, see ongi see, me saame ka nüüd hakkama, isegi kui me ise juhime ise ennast, me tuleme sellest jamast ka välja, kus meid on viidud praegult. Et tervishoid ongi see, et loome nagu normaalse ja mõnusa asja, käime osteopaadi juures ja käime hambaarsti juures, aga kõige tähtsam jalutame, et võtame aega ise endale. Lähme loodusesse, märkame, vaatan siin teie vaadet, vaatan seda linna, mõtlen, et vahest inimesed, kes siin linnas elavad ja kogu aeg on, et minge rohkem välja. Minge õue, minge päris metsadesse, parkidesse, minge puude juurde, põõsaste juurde, oja äärde, vaadake lõket, tehke kodus lõket, küll on kaminad ja võtke aega nagu päris ise endale olemiseks. Tuleme ühisvälja tagasi, nii nagu lauluhaavad siin, ma ei tea, kui sinna poole vaadata, vist lauluvälja võib-olla näha, eks ole. Teisest kabinetist näha. Et alles siin suvel oli ju, mis oli üks olemine või mis see laulmine oli siin. Et nagu päriselt võtame üksteiselt kätest kinni ja laulame ennast terveks, kui vaja on. Tuleme välja ja ütlemegi sellele seltskonnale, kes täna on, et aitab, me tahame terved olla, me tahame õnnelikud olla, me ei taha enam elada depressioonis, mingisuguses pseudoklišeedes, me tahame nagu päris elu elada, nagu seda nagu päris asja.